Boże Ojciec, nie zechce iść wbrew Twojej woli. A jak zechce? Jak zechce? Słuchać trzeba będzie. To pociecha, że ojciec. Nie gań go w tym względzie, chcę Twojego szczęścia. Jakie szczęście, proszę cioci. Stary mąż. Ale dobry. Co mi z tej dobroci? Zapomniałeś żyć jeszcze pod ojca wspomładzą? Żyli wszyscy, jak Albin uwodzić się dadzą. A znając swojego ojca, łatwo zgadnąć było, że ta wzgarda Albina nie będzie mu miłą. I chociaż od zamęścia uwolnił tym razem, wkrótce może przykrzejszym zmusić cię rozkazem. Ten Radost. Tak się stawał niepragnący żony. Młody Albin przynajmniej miłością wiedziony. Za twoje rozkazy. Spojrzała na mnie już 12 razy. A westchnęła 6. O nie, tylko 4. I to dość na to, co nigdy nie wzdycha. Prawda? Nie wzdycha. Ale któż bez skazy? A ty westchnąłeś? Raz tylko. Z daleka. I to przypadkiem. Ale bardzo z cicha. Jak cię przynagli wyjść za drzwi u licha. Co za szczęście. Co za niebios opieka. Tak rozsądnego mamże przyjaciela, że mi tak dobrych, świętych rad udziela. Tylko mnie słuchaj. Co każesz, to zrobię. I słowa do niej. To pamiętaj sobie. Choćby płakała. O, choćby płakała? Ech. No kiedy ech. Za nic czynność cała. Choć wiele mi cierpiał, choć z potem na czole. Wszak widziałeś, jakim był przy stole. Spojrzała na mnie mój wzrok na suficie. Zwróciła oko, ja zerknę na nią skrycie. W tym cała sztuka. Nalała ci wina, a ja... wypiłem. Bo pić zawsze trzeba. Lecz ja ci ręczę, zmiękczać cię zaczyna. Wszakże tysięczne daje ci dowody. Patrzy za tobą, sama ciebie szuka. Tylko wytrzymaj. Na tym cała sztuka. Choćby tu przyszła. Chciała szczerej zgody. Choćby najczulsza była jej rozmowa. Ty tak albo nie. Więcej ani słowa. Choćbym miał zginąć. Wszystko jak chcesz zrobię, boś mnie przekonało dobrym sposobie. Ach, twoje rady. Szczerym dla mnie złotem.